Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Langkung dipayun sumangga urang sami-sami panjatkeun syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparing ka urang sadaya kumaha pirang-pirang nikmat sehingga urang sadaya dina danget ayeuna masih keneh tiasa sasarengan ngempel ngaliwung di ieu patempat. Sing kuring ngahaturkeun jazakumullahu khairan katsiran ka Ibu Ustadzah anu parantos ngumping oge ka ibu-ibu sadayana anu parantos tiasa ngalinggihan ieu patempatan. Mudah-mudahan sumpingna urang ka ieu masjid teh sing janten hiji wujud amalan sholihan anu baris dicatet ku Allah Subhanahu wa taala kanggo pipeukeun urang jaga di yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Sumangga ibu-ibu kumagi waktos parantos tamu hiji lagu sakarapat sakumaha biasa ieu acara teh dikawitan ku bubuka anu parantos sampai kusim kuring kadugikeun atuh acara anu salajengna nyaeta ngaosan ayat suci Al-Qur'an. Oke, acara anu salajengna acara anu katilu nyaeta tauziah anu bade didugikeun ku ibu neno. Sumangga urang lajengkeun wae karena acara anu salajengna acara aosan ayat suci Al-Qur'an anu bade diaoskeun ku Ibu Ade Kartini. Sumangga ka Ibu Ade Kartini waktu sekalian tempat di haturangan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladzi hum fihi mukhtalifun kalla saya'lamun thumma kalla saya'lamun alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna naumakum subata wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha wa banaina fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa inna yaumal fasli kana miqata yauma yunfahu fis suri fatatuna afwaja wa futihatis samaa'u fakanat abwaba wa suyiratil jibalu fakanat saraba inna jahannama kanat mirsada litaghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadukuna fiha bardaw wala syaroba illa hamiman wa ghassaqa jazaa'an wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba
wa kadzabu bi ayatina kidzaba wa kulla syai'in ahsaynahu kitaba fadzuku falan nazidakum illa adzaba sami'na wa ta'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu. Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah yang mana Allah telah memberikan banyak kenikmatan kepada makhluknya kita yang beriman. Ibu-ibu anu musim kuring pika hormat, mudah-mudahan urang kenging rahmat sareng berkah di Allah. Sumpingna urang kat ieu panempatan aya dina jalan karidoan di Allah. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu anu kusim kuring pika hormat, alhamdulillah Allah ngersakeun ngagetarkeun hate urang sadayana, ngaluruskeun pikiran urang sadayana, sareng ngagerakkeun langkah urang sadayana dugi ka urang sadayana tiasa ngariung mengkulung di ieu panempatan di tempang deui dina taman ilmu. Mudah-mudahan henteu wungkul urang tiasa patepang di taman ilmu ieu. Mudah-mudahan Allah nepangkeun oge urang sadayana di taman surgana Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, syukur pisan ke Allah, ternyata urang sadayana tiasa dipermudah. Ibu sumping ka dieu ku Allah digerakkeun hatena, diluruskeun, digetarkeun sagala rupina sampai ibu tiasa sumping ka penempatan ieu. Ieu teh aya takdir ti Allah. Berarti ibu-ibu sadayana anu caralik di dieu panempatan teh atos dipermudah salah sawiosna hiji anu parentah ku Allah nyaeta parentah thalabul ilmi. Lamun Allah maparin kamudahan ka urang sadayana kanggo mudahkeun milari ilmu, mudah-mudahan ieu teh skenario ti Allah karena kita juga mengimani Ibu ya bahwa surga teh identikna identik dengan ilmu, seperti identiknya ikan dengan airnya. Janten upami urang dipermudah hartosna urang dipermudah milari ilmu, mudah-mudahan Allah oge menskenario urang sadayana mempermudah ngengengkeun surgana Allah gitu Ibu, mudah-mudahan karena surga tidak bisa diambil atau diperoleh tanpa ilmu. Tapi kita bersyukur kepada Allah, bukan hanya kita dipermudahkan mendapat ilmu, yang lebih penting daripada mendapatkan ilmu adalah bagaimana kita dapat mendapatkan keberkahan dari ilmu yang telah kita peroleh. Gitu Ibu. Jantan Ibu misalkan sumping ka dieu nyanak catatan, terus ditulis gitu Ibu nya anu penting halaman-halamana, not-not anu ku Ibu ditulis itu mah hanya sebagai literasi saja. Anu penting dina catatan anu ku Ibu diserat nampi ilmu urang sadayana, nah urang teh kengeng berkah dina ilmu atanapi henteu acan. Mandi seueur Ibu anu kenging ilmu tapi teu asa ningali keberkahan. Nah, kitu tebih dina berkahna. Nah, osok ngaos tapi nah janten kieu gitu sok aya nahana nya dia teh kan ahli ngaji. Tapi kok gitu kan sok aya nu kitu berarti berkah atau tidaknya cing urang tinggali. Atau berkah atana kita acan Rasul nyebutkeun aya dua hal. Ieu ilmu anu ku urang dipilih teh ku urang kenging teh atau berkah atana pita acana ditinggal tina dua hal anu kahiji lamun anu berkah teh dia akan menjadi pribadi yang lebih baik. Itu Bu ya, kita sepakat Bu ya. Jadi keberkahan anu pertama Islam teh Ibu sadayana geura sok ningali pami sahabat anu terus masuk Islam
Umar bin Khattab masuk Islam, 180 derajat berubah, terinstal oleh Islam. Berubah kumaha awalnya yang kita tahu bahwa Umar bin Khattab teh bengis, preman gitu ya, segala rupi kemana-mana nyanak pedang gitu. Upami ya oke daripada kudu ieu pasti weh ngaluarkeun pedang. Nah, itu yang dilakukan. Tapi setelah terinstal oleh Islam, beliau menjadi 180 derajat. Ketegasan beliau membela Islam sampai dikabarkan kita juga tahu bahwa Umar bin Khattab salah satu sahabat Rasul yang kuburannya dekat dengan Rasul. Terus dikabarkan bahwa beliau adalah salah satu orang yang ahli surga. Jadi upami atas terinstal Islam, dia akan berubah menjadi lebih baik. Jadi keberkahan anu kahiji anu urang harus digarisbawahi, pengajian-pengajian yang kita datangi, majelis-majelis ilmu anu urang disumpah, urang biasa hadir di dalamnya, mudah-mudahan ayat tapak tilasna urang mendapatkan berkah anu kahiji, nyaeta berubah menjadi lebih baik. Yang awalnya kita teh pernah melaksanakan amal-amalan sunnah saat tos ngaos mah meraktekeun janten ngalaksanakeun amalan anu sunnah. Awal mah urang teh tara tahajud, tapi saat tos kita mendapatkan ilmu, kita juga jadi sering tahajud. Nah, ini berarti sudah mendapatkan berkah anu kan sabiji Bu? Era hiji mukodemahna nya nembe hiji. Salajengna naon anu kadua? Anu kadua ciri bahwa kita sudah mendapatkan keberkahan dari ilmu. Anu kaduana tambah berkasih sayang kepada sesama muslim. Ini Ibu, jadi jangan sampai ngawas-ngawas tapi nyanyanak gunting melukai temannya, hati nanti jadi nyeri hati ku si ibu eta mah gitu. Jadi atanapi nyanak ka mamana teh nyanak minyak membakar hati temannya gitu, tukang ngomporan gitu, jadi resep kan. Upami Rasul ninggal ka Rasul Ibu, ini Rasulullah dipuji ku dua hal. Maksudnya Allah memuji Rasul dan para sahabat memuji Rasul atas dua hal. Apa yang dipuji oleh Allah terhadap Rasul? Rasul itu memuji Rasul. Allah itu memuji Rasul karena Rasul memiliki as-sida'u ala hufan wal kharimahu ala bainahu. Apa itu artinya? Keras terhadap orang kafir dan berkasih sayang kepada sesama muslim. Gitu Ibu. Jadi urang ulah dibalik. Ari karerencangan keras, ari muka kafir. Oh iya, sudah itu menisomya, gitu ya. Ari kanu kafir mah, ari ka babaturan, menyresep ningali ningali batur ceurik teh resep. Lah ya kade gitu. Berarti ilmu-ilmu yang didapatnya belum dia mendapatkan keberkahan yang kedua. Jadi pastikan Ibu, lisan kita adalah lisan yang bisa menyelamatkan kehormatan kaum muslimin. Dan di lain pihak kita juga harus keras kepada orang-orang yang mau memusuhi Islam atau memadamkan cahaya Allah. Kita memang lembut, berkasih sayang kepada sesama muslim, tapi ke orang kafir anu bade tanda kutip punya untuk sadayana orang kafir ku urang dikerasan, karena kita bisa keras terhadap orang kafir. Perintahnya kata Allah, sok lawan atau perangi orang kafir ketika dia memerangi orang. Lamun temerangan mah tekengeng, urang jokan ngajak perang gitu Ibu ya. Jadi Islam itu tahu cara menempatkan diri. Kepada siapa kita harus keras? Kepada orang yang pengen menghapuskan Islam, yang pengen memadamkan cahaya Allah itu. Dan berkasih sayang, sering memaafkan, sering sabar upami menghadapi sesama muslim.
muslim. Itu Ibu ya. Ini nambahin mukadimah Ibu janten anu pada dia teh. Alhamdulillah urang parantos dipermudah ku Allah, digampilkeun menerima ilmu atau datang di majelis-majelis ilmu. Mudah-mudahan dari pentingnya kita mendapatkan ilmu adalah pentingnya kita mendapatkan keberkahan. Dari pentingnya keberkahan ini bisa menjadi berkah atau tidak. Yang paling penting amal kita bisa diterima ku Allah. Nah, makanya anu bade didugikeun ayeuna judulna sabar tanpa batas. Ya, bukan sabar tanpa batas. Sabar tanpa tepi. Syukur tanpa tapi. Itu mukadimah awal. Karena dari segi keberkahan, upami urang hoyong amal urang ditampi ku Allah, dicatat ku malaikat raqib dan diterima oleh langit, salah sagiosna itu akan merubah kita menjadi berkah atau merubah diri kita menjadi bisa lebih baik. Syarat kumaha supaya ditampi aya 3 ibunya. Upami amalan urang hoyong ditampi ku Allah aya 3. Naon wae sadaya 3 teh? Anu kahiji, pastikan bahwa itu aya parentah di Allah kalau dalam segi ibadah. Upami dina segi muamalah teu kedah milari parentah. Ibu ari bala-bala halal gitu kan. Itu muamalah atau ibadah, Bu? Bisa jadi ibadah, bisa jadi muamalah gitu ya. Tapi di segi makanan itu masuknya karena muamalah. Tong milari mana dalilna bala-bala halal kan gitu. Tapi upami sapertosna ibadah ta'abudi ka Allah gitu Ibu ya. Itu harus mencari perintah. Urang salat aya parentahna Bu? Aya, aqimus shalah. Lalu urang nganggo kerudungan tutup aurat aya parentahna? Aya. Nah, saatos aya parentahna teu cekap ku aya parentahna wungkul. Kudu dibarengi parentah anu dilaksanakeun ku urang teh ninggal kana contoh. Allah niwarang ka urang teh salat. Kumaha contona? Nya ningali contoh Rasul salat. Berarti 2 hal, aya parentah, aya contoh. Tos sesuai parentah, tos sesuai contoh, biasa teu ditampi. Teu acan. Teu sadayana anu salat langsung ku Allah ditampi. Lamun henteu didasaran ku ikhlas. Ya, dan ikhlas ini perlu sabar teu sih Bu? Perlu. Kadang hukum hate urang mah sok bolak-balik ayeuna ikhlas pas ditinggal sugana si itu abi keur sedekah teh ninggalieun tungtung nama jaten hoyong kamuji. Jadi Ibu selain dina ikhlas eta tadi Ibu ada contoh ada perintah, ada contoh dan barengi ku dasar kaikhlasan. Tapi di lain demi menjadikan dia misal hari ini diterima Ibu sholat tahajud dengannya Ustaz Ella sok ngobrolkeun sok narangkeun Ibu teh mung teh tahajud teu aya sasaha gitu ya. Ku Allah teh tos ditampi ari apek teh enjing-enjingna digolodog we calik cenah. Lenggut hoyong ditaros ku batu Ibu kunaon manisigan nu tunduk kitu apan agung teh abi teh tos tahajud cenah. Anu tadina atos ditampi ternyata amalnya jadi hilang. Itu Ibunya ulah dugi ka kitu berarti setelah kita melakukan keikhlasan, setelah kita tahu bahwa itu dia ada perintah, aya contoh jeung ku urang dilaksanakeun urangna berdasarkan ikhlas, terus jaga keikhlasan urang buka sabar teh Bu sanes di tenggel cicing gitu ya. Sabar teh banyak artinya teh bahwa kita segala rupiah anu hadir ka urang ku urang sikapi dengan kesabaran. Lamun misalkan aya anu
nyebatkeun sabar itu ada batasnya. Leres teu Bu? Bu, hari sabar aya batas orang teh aya. Aya taya. Penting teu Bu sabar? Penting. Dina ngamalkeun sagala rupi lamun teu kusabaran berarti kadituna teh ku ka ya. Jadi penting melaksanakan kesabaran. Jadi upami ibu nyebatkeun sabar, hayu we sabar terus nama sabar di aya batasna, ayo urang lawan gitu kan. Nah ini bahasa yang sering ku urang kuping gitu ibu ya. Ternyata orang lamun Islam mengkaji tentang kesabaran kumaha. Ternyata di dalam Islam mah ibu tidak ada batas di dalam. Contohnya kumaha, lamun Allah menyebatkan bahwa sabar itu adalah hal yang penting, mohon Allah menyebatkan di Al-Quran kata sabar itu sampai 103 kali dina Al-Quran. Ibu badai dicek, mangga dihitungnya ayat kalimat sabar di Al-Quran ayat 103 kali. Ayat dina 45 surat, lebih dari 90 ayat yang menyebutkan kata sabar. Berarti kata sabar ku Allah disebutkan di dia hal anu tidak boleh hilang. Malah para ulama mengatakan sabar itu adalah hal kewajiban. Ketika kita sabar berarti kita sudah melakukan kemaksiatan. Dan sabar teh Bu sanes wungkul sabar tina urang kengeng musibah. Sabar urang kengeng tina musibah mah eta mah sabar anu pangrendahna. Aya deui sabar dinu naon? Sabar urang ninggalkeun kamaksiatan. Eta anu level kaduana, anu level tertinggina sabar urang dina ngalaksanakeun kataatan ka Allah. Eta Ibu jantan unu urang ditinggali mah sabar teh kalau musibah kita sabar. Kalau dapat cobaan kita sabar. Padahal sabar teh tidak hanya dari sabar dari tina cobaan, tapi menjauhi kemaksiatan pun itu juga adalah kesabaran. Orang lain ngajak ke ibu atau napi orang lain kumaha ibu teh moal eta mah maksiat tapi mah moal ngiringan itu teh sabar padahal hate mah sarasana urang ge rosek gitu eta kesabaran. Jadi sabar dina kamaksiatan jeung sabar maksudnya sabar meninggalkan kemaksiatan jeung sabar dina kataatan. Kadang urang oge dina tahajud kadang sok horeang kudu sabar gitu. Dina saum meni perasaan saum wae kudu sabar gitu ya. Sabar. Terus naon deui pentingna sabar? Allah kita tadi menyebutkan sabaraha kali Bu dina Al-Qur'an kalimat sabar? 103 kali sampai 93 ayat menyebutkan kata sabar. Anu salajengna cobi urang nu tos apal ibunya dina surat Al-Asr. Ayat kedua ya kalimat sabar tuh Bu. Ayat ke terakhirnya. Watawas sobri heula tawa haki heula Bu. Sobri heula haki heula. Ayo. Watawas saubil haki watawas saubis. Berarti hak heula ibunya. Allah kenapa Allah menyebutkan kalimat sabar setelah hak? Jantan mengingatkan banyak orang yang bisa berbuat kebaikan tetapi kurang kasabaran. Ya, banyak orang yang bisa melakukan baik tapi banyak juga orang yang nggak sampai bisa bersabar. Ini pentingnya sabar. Jadi kayak gini Bu. Jadi orang baik itu bagus cukup atau gimana Bu? Cukup nggak sih jadi orang baik? Nah, kalau jadi orang baik cukup, Ibu kenal sareng di emangna Rasul saha? Abu Thalib. Abu Thalib bager teu ka Rasul tuh. Bager sampai nyawanya juga jadi mana teh kalau ada yang mau membunuh Rasul saya yang di depan gitu ya menghadang yang pengen membunuh Rasul bager segala anu ku Rasul didakwahkeun dibantu ku Abu Thalib tapi cukup nggak Abu Thalib bisa menebus surga?
Tidak bisa. Ternyata kebaikan kalau hanya baik tidak bisa cukup untuk bisa mengambil surga. Berarti kudu baik dan benar. Jantan tercekap ku saukur jantan baik saja, ibu ya. Tapi oge kudu benar. Benarna menurut saha? Tantosna anu kagungan surga. Saha anu kagungan surga, Bu? Allah. Nah gitu. Tadi tanya ada kenaon deui? Selain itu. Kah? Oh, sahabatnya ya 105 kali. Oh iya. Al-Asr Ibu ya, kita lagi bahas surat Al-Asr. Kenapa Allah menyebutkan kalimat hak sebelum kalimat sabar? Karena banyak yang bisa melakukan kebaikan, tetapi jarang ada orang yang bisa bersabar setelah dia bisa melakukan kebaikan. Makanya banyak-banyak ustaz ge aya gendingan anu lebet karena neraka kan gitu Bu ya. Nah, eta teh kan ahli ibadah, abi bisa ngalaksanakeun salat teh diajak ku anjeunna, tapi nah anjeunna bet aya dina neraka. Itu jadi pertanyaan. Salah sabiasna mungkin ketika dia mengajak orang lain tidak ada kesabaran dan tidak ada atau nabi ada di dalam hatinya rasa taat, takabur. Abi ya lupang soleh nama gitu ya. Ibu jadi Rasul sok ingatkeun ka urang sadayana entong ngetang amal. Tapi beramallah. Ulah dugi ka misalkan akan ka sumping ka uih di ibadah haji. Nah, hati ibadah haji teh bapak henteu salat deui gitu. Terang tuh sakali sholat di Masjidil Haram teh eta teh 1000 kebaikan. Jadi bapak mah 1000 tahun tuh kudu sholat tidak atau sholat di masjid. Kan lucu ya. Emang yakin anu ketika sholat di Masjidil Haram teh ditampi kan datang. Setiap yang anu ku urang dilaksanakan belum tentu diterima ku Allah. Malah Rasulullah kan nyebatkeun umpama disebutkeun dia masuk ke surga teh bukan karena amal, tapi karena ridho sareng rahmat Allah. Yang kita cari bukan mengumpulkan amal, tapi yang kita cari adalah Allah mengamalkan segala perintah Allah teh pengen kita dapat keridhoan sareng rahmat Allah. Itu janten pentingna sabar anu ku Allah disebutkan tadi. Allah menyebutkan 103, lalu di surat Al-Asr juga Allah menyebutkan kalimat sabar setelah kalimat hak. Berarti kesabaran ini lebih penting daripada kebenaran. Ketika kamu sudah benar, maka teruskanlah dengan kesabaran. Selanjutnya anu disebutkan ku Tariq bin Ziyad. Tariq bin Ziyad ketika ibu terang Tariq bin Ziyad tiasa ngalahkeun atau mengambil Spanyol ibu bukan mengambil atau ya membebaskan Spanyolnya masuk jadi bagian tina Islam ibu ya. Tariq bin Ziyad ketika sampai di Spanyol, dia yang dilakukan di sana sudah ada pasukan Romawi, udah siap dengan pasukan berkudanya, dengan segala kelengkapannya. Sementara umat Islam yang dipimpin oleh Tariq bin Ziyad lagi capek-capeknya, langsung harus berhadapan dengan musuh yang begitu banyak dan kuat. Apa yang dilakukan oleh Tariq bin Ziyad? Tariq bin Ziyad yang pertama kali dilakukan adalah membakar kapal yang dia bawa. Kenapa dibakar? Lalu berdiri di Jabal Tariq sampai terkenal. Jabal Tariq lalu berpidato menyemangati para pasukannya. Wahai pasukanku, kapal sudah terbakar. Tidak ada jalan yang kita bisa pulang ke sana. Satu-satunya yang bisa kita lakukan adalah mati di sini atau menang mulia di sini gitu. Dan yang kalau kalian bisa bersabar sedikit saja,
maka pasti kita akan mengalami bahagia yang panjang. Itu kata kalimat yang dijadikan motivasi oleh para pasukan terpinjat dan bisa membebaskan Spanyol. Jadi kalau kalian mau bersabar dengan sedikit saja, pasti kita akan mengalami atau merasakan kebahagiaan yang panjang. Atau kita akan mengambil hikmah dari kisah sahabat Rasul yang ikut berperang dengan Rasul. Ternyata dia terluka. Ketika terluka, selesai perang dibawa, diobatin gitu ya. Tapi waktu itu dapat kabar bahwa dia sudah meninggal. Para sahabat mengumandangkan bahwa dia syahid. Tapi Rasulullah kok menitirkan air mata. Wahai Rasul, kenapa engkau menangis? Pasti jawab, kata Rasul, dia enggak syahid, tapi dia ahli neraka. Oh, kok bisa ya Rasul? Bukankah dia berperang bersama kami? Iya, dia berperang bersama kita, lalu melawan musuh-musuh Allah. Tapi ketika dia terkena pedang, tidak tahan dengan sakitnya, dikirkan sakit diku, lagi pedang rakyat, sampai dia meninggal. Dia mati bukan karena pedang, tapi karena bunuh. Kalau dia bisa bersabar sedikit saja, insya Allah surga sudah di depan mata. Penting gak bersabar? Penting. Ibu pada sabar segala rupinan? Ya, sabar. Terus jadi ibu, sabar itu kan yang paling penting. Kita harus tahu bahwa sabar itu hal yang wajib, gitu Bu ya. Abi mah ya Allah tersabar terus racun, dah ulah gitu deh, gitu Bu ya. Sabar teh wajib, ingat. Ketika kita kalau kita sudah tahu artinya sabar itu wajib, berarti ketika kita meninggalkan dari kesabaran, berarti kita berada dalam kemaksiatan. Dan maksiat itu sudah pasti jadi catatan dosa. Beda ketika ibu melakukan kebaikan. Kebaikan yang ibu lakukan, amal soleh yang ibu lakukan belum tentu jadi catatan amal soleh. Kenapa? Karena sudah masuk ke tiga kategori yang tadi enggak. Ada contoh, ada perintah, dan ibu laksanakan dengan ikhlas karena Allah, bukan karena oleh dan bukan karena oleh Ustaz Epi Mas. Terkengeng karena oleh-oleh ibu jadi sabar teh atau nabi ikhlas teh gitu ya, tapi harus berdasarkan karena Allah. Ketika dipuji jadi semangat ibadah teh. Ketika teu aya nu muji nu malah ngina geus abi mah moal ngaji deui nak wae atuh da. Berarti karena Allah atau karena oleh-oleh gitu ya, atau karena oleh. Harus karena Allah. Itu sabar. Kumaha upami perkawi syukur? Syukur penting? Penting. Masuk ke surga cuman dari dua hal ini. Lama untuk sabar, syukur. Lama untuk syukur, sabar. Tekengin nusanesa. Nusanesa nggak dapat. Cuman dua, ya. Bersabar dina tadi meninggalkan kemaksiatan, bersabar. Kayak Nabi Yusuf ketika digoda ke Zulaiha, sabar tuh ibu. Sabar, itu sabar diajak kemaksiatan enggak, sorry deh. Padahal kata Allah sendiri menyebutkan Rasul juga sudah punya rasa ke Siti Zulaiha teh aya resepna, kan cuman dia nggak bisa melakukan kemaksiatan, berarti sabar meninggalkan kemaksiatan. Ibu teh resep ningali acuk kita teh, tapi terang ketika itu dipakai keluar tidak boleh, berarti ibu tetap memakai baju syar'i. Tah eta berarti sabar dina. Aduh, lamun abi nganggo acuk eta dan pijigana pantes gitu ya. Tapi tidak boleh menurut agama. Akhirnya ibu meninggalkan baju itu, tidak memakai keluar. Itu jadi sabar dina kamaksiatan. Syukur penting. Ulah dugi ka ibu ka Allah bilang sapertoskeun, ya Allah abi bakal syukur lamun abi geus jadi ketua RW. Ayo gitu.
Abi bade syukuran lamun abi tos jadi dokter. Abi bade syukur ka Allah lamun dia berarti itu syukurna aya sesuatu. Lamun ninggal dina apa? Dina Allah nerangkeun ibu ya dina Al-Qur'an. Boleh nggak ya kita minta ke Allah, ya Allah, abi bade masihan makan ke anak yatim, masihan pokoknya hal-hal yang baik disebutkan, lamun abi kenging anu, kenging gitu tuh. Boleh nggak sih bu gitu? Boleh? Ibu abi bade masihan sangu koneng kada kalau sagu ieu teh asal abi gajihna naik jadi 300 juta per bulan. Kengeng teh bu, syukurannya nungguan lamun ku Allah dipasihan. Kengeng atau pinter? Lamun teu dipasihan-pasihan kumaha? Berarti dia nggak bersyukur. Salah nggak? Makanya Allah suka bilang begini, kalau kita mau bersyukur itu jangan nunggu sesuatu baru kita bersyukur, tapi bersyukurlah nanti Allah beri sesuatu. Gitu ibu balikin ulah dugi kak Gusti abi mah mau masihan nasi koneng lamun abi tadi kan lucu ya, lucu tuh bu. Ibu-ibu kupingkeunnya abi bade ngabagi ka ibu-ibu sadayana ka dieu nasi koneng bade tumpeng, tapi doakeunnya lamun abi kenging jabatan gitu sesuai dengan Islam atau pinter. Karena tidak boleh kita menunggu bersyukur karena sesuatu ya, tapi maksudnya gini, bersyukur itu tanpa tapi. Apapun yang kita dapatkan dari Allah, syukuri. Ibu akan jadi ketua RW, syukuri. Ibu tak akan jadi kades, syukuri gitu ya. Ibu hanya sebagai ibu rumah tangga, alhamdulillah. Ulah ibu ke bakal syukuran namun ibu tos pilih. Kemun abi jantan ketua PC abi bade syukuran tah eta salah gitu ya. Jadi teh ayeuna ibu bade jantan naon oge kudu bersyukur, itu syukur tanpa tapi. Nah begitu lamun ibu bersyukur nak nungguan sesuatu, maka ibu akan kehilangan 4 hal. Naon anu bakal hilang? Kahiji ibu moal merasakan ketenangan. Lamun ibu tadi nyebatkeun abi bakal syukuran lamun abi atos kenging jabatan. Abi bade syukuran lamun anak abi tos katampi di perusahaan besar. Abi bade syukuran lamun budak abi jadi juara kahiji, misal. Nah, ketika ibu belum mendapatkan itu, apakah ibu dalam kondisi tidak bersyukur? Ini yang jadi masalah. Makanya syukuri setiap apa yang Allah berikan, insya Allah Allah akan membahagiakan. Maka jangan tunggu bahagia baru bersyukur, tapi bersyukurlah, insya Allah Allah akan membahagiakan. Ketika ibu bisa bersyukur, Allah akan membahagiakan. Kenapa? Ketika ibu bersyukur, Allah akan berikan 4 hal. Apa yang Allah berikan? 1, Allah akan berikan ketenangan. Ibu hoyong tenang? Ibu hoyong tenang tuh? Ayo. Terus anu kedua, Allah baris maparin ke ibu ke lapangan. Ibu hoyong lapang? Alim kagodon cenah lapang lapang futsal ya panggawe alhamdulillah tiasa di bisniskeun ya pabida lapang ya. Janten bukankah orang lain yang mencari kita teh pengen dapat ketenangan, pengen dapat kelapangan, dan pengen dapat apa lagi bu? Kemudahan, kebahagiaan eta bu anu opat teh. Karena gini bu, kecukupan, maaf, ketenangan, kecukupan, kelapangan, dan
keberkahan gitu. Sabriji ibu lamun ibu bersyukur kenging naon wae? Ya. Bu, ari kecukupan tiasa disebutkeun ku banyaknya nominal. Lamun tiasa disebutkeun cukup teh ku banyaknya nominal, banyak teu Bu anu korupsi padahal atas beunghar? Banyak. Berarti dia sudah merasa cukup atau belum? Masih kurang. Padahal hartanya bro di juru, bro di pantau, ngalayah di tengah imam, tapi nah berkorupsi. Berarti dia masih merasa kurang. Ternyata kecukupan tidak berkaitan dengan banyaknya harta. Ibu ya. Terus buktinya banyak orang beunghar tapi pedit. Nah, karena dia merasa dia belum cukup, atau dia banyak harta tapi mengambil hak orang lain. Kenapa? Karena dalam hatinya dia merasa belum cukup. Ternyata kecukupan dapat terjadi ke orang bukan karena banyaknya harta, tapi kecukupan bisa Allah berikan ke orang ketika kita melakukan kesyukuran. Mun hoyong ibu ngaros cukup, syukur. Ibu dina dompet aya 500.000, syukur. Dina dompet aya 1.000, syukur. Jangan ngahulun disebutkan 1.000 mah ya Allah, punten abi teh teh gaduh 1.000, can tiasa syukur ka Allah. Harusnya gimana Bu? Alhamdulillah. Hada Robi mimpat lihi. Ini teh karunia ti Allah. Ya Allah, cukupkeun abi ku artos 1.000. Ya, tinggali nominal. Mudah-mudahan Allah siapa tahu dengan 1.000 yang ibu keluarkan sedekahkan besoknya jauh surga sore teh kalau anu ngirim ibu ya habis ngadamel kue mangga kalau ibu ya jauh ngararin tuh. Kalau ketika kita kan tidak tahu Allah akan memberikan solusi dari hal yang tidak tadi itu Bu ya, Allah akan memberikan kecukupan tidak di banyaknya harta, tapi kecukupan bisa hadir di tengah hati kita, di dalam hati kita ketika kita melakukan syukur ke Allah. Anu kaduana kelapangan ibu bumi ageng bakal merasa lapang atau bumi alit ngerasa lapang? Bu yang mubinan ageng alit lamun ayeuna nu alit juga lapang Bu. Nah, gitu. Ketika kita merasa syukur pada Allah, kita mau punya rumah kecil, mau alhamdulillah ku Allah ditakdirkan bumi urang ageng, ketika syukur kita tetap akan merasa lapang. Moal ngarasula. Ya, moal punya ya Allah tingali batur mah ari abi gitu kan. Akhirnya dia bakal merasa lapang cukup dan kaya keberkahan mah. Bahagia enggak? Enggak bakal bahagia. Terus ketenangan. Mungkin ada ketenangan didapat dari mana kita bisa tenang? Bu, ketenangan bisa dapat dari mana? Oh, dari hati. Hati yang tenang itu kayak gimana, Bu? Hah? Tidak merasa gelisah, sudah tenang. Ibu sok galau tara? Ya. Ketika kita tenang ketidaktenangan itu hadir ketika ibu yang ekspektasi terlalu tinggi berbeda dengan ketika ekspektasi terlalu tinggi dan berbeda dengan kenyataan, maka ibu tidak akan mengalami
Ekspektasi boleh tinggi, tapi real oge tong melawan kenyataan, apalagi sampai lari dari ya. Kalau ibu pengen tenang, karena banyak orang dulu teh dilihat ketenaran itu tidak menyebabkan ketenangan. Buktinya banyak artis yang bunuh diri. Dia menjadi pengen terkenal, tadinya pengen bahagia, tapi ternyata dari dia menjadi terkenal tidak membahagiakan dia, karena ada yang salah. Ketika kita banyak Allah, makanya Allah Rasul suka menyebutkan Muslim itu ajaib. Apapun yang ada padanya itu baik untuk dia. Ketika dia mendapat musibah, dia bersabar. Dan ketika dia mendapat anugerah, dia bersyukur. Malu bu, seorang tabi'i yang mengatakan, Alhamdulillah ya Allah, saya sehat, Alhamdulillah ya Allah atas karunia saha sana ieu di kuping Alhamdulillah wae. Ditinggal ibu sahabatnya, ternyata bu tangannya nggak ada buntung, kakinya nggak ada, matanya buta, ya terus dia wajahnya gitu cuma kurang mah ditinggali kurang ini gitu ya, tapi dia bilang ke Allah, Alhamdulillah ya Allah saya hidup, Alhamdulillah ya Allah saya terus dia terus bilang ke Allah, Alhamdulillah. Kalau dilihat dari segi pas iringan, kok bisa kamu itu kakinya nggak ada, tangan teu aya, mata lolong, kok masih bisa bilang Alhamdulillah? Bukankah saya dapat mengenal Allah lalu beribadah kepada Allah dengan baik dan terus bisa mengingat Allah itu adalah suatu kebahagiaan? Dia bilang gitu. Ibu, orang Palestina, kalau kita lihat dari orang Palestina, secara logika horor atau henteu kehidupan di Palestina? Horor. Aya anu angkat sekolah pulangnya sudah kepalanya berlubang. Ketika dia pulang, ibu bapaknya sudah hancur dengan rumahnya. Mau makan tidak ada, mau sekolah tidak ada. Tapi lihat, mereka hanya bilang hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Mereka tetap bersyukur dalam keadaan secara logika kita mungkin nggak bisa menanggungnya. Jadi jangan kita bilang, saya akan bersyukur kalau ada syarat ini, saya akan bersyukur kalau ada syarat ini, itu hal yang salah. Lamun orang kayak gitu, Allah akan ambil yang tadi ibu disebutkan. Allah akan hilang keberkahan di hidup, Allah akan hilangkan ketenangan di dalam kehidupan, dan Allah akan ambil kelapangan dan kita tidak akan pernah merasa cukup. Dan ini adalah siksaan dunia. Ketika kita tidak merasakan ketenangan, ketika kita tidak merasakan kecukupan, dan ketika kita tidak merasakan kelapangan dan jauh dari keberkahan, itu adalah penyiksaan hidup. Walaupun harta banyak, kita terkenal, atau jabatan tinggi, tidak menjadikan dia lapang, tidak menjadikan dia cukup. Jadi, pelajaran buat kita, bersyukurlah, insya Allah Allah akan membahagiakan. Itu ibu tabung seberang terus tabung dua kan ibu langkung hapuntennya langkung teh urang dieukeun deui ibu, mudah-mudahan pertemuan kali ini tiasa menggugah urang sadayana khusus Asin Kuring. Yuk segala hidup anu ku Allah diparingkeun ka urang, takdir Allah anu dipaparin ke urang, jalani ibu, tapi tidak cukup dijalani, harus kita ilmui, karena surga itu identik dengan ilmu, dan ilmu yang kita dapatkan minta kepada Allah supaya ini menjadi keberkahan. Ciri bahwa kita itu sudah mendapatkan keberkahan, ilmu yang kita peroleh tiap harinya membuat kita jauh lebih baik dan berkasih sayang terhadap sesama muslim. Sikapi dengan dua hal, sabar
dan syukur. Bukankah Allah bilang ketika ada orang yang masuk surga, malaikat membukakan pintu, masuklah ke dalam surga atas kesabaran. Mungkin cobaan kita banyak. Ya Allah, cobaan Abi kikir. Tapi kalau kita bersabar, mudah-mudahan orang yang disebutkan malaikat tadi salah satunya adalah kita. Amin ya robbal alamin. Sakitu anu tiasa dipihatur hapunten pilih ayah kalapatan dina cumario sareng pilih ayah lepas dina nyebatkeun sagala rupina. Mudah-mudahan ibu ngahapunten kana kalapatan simkuring. Aku qali hada wa astaghfirullahi wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.